Di sgôr yw hi. Rhys, y penner mlaen gan Snaith. Cyfle at Oli Hulbert sy'n cael ei dynnu'r llawr, chwaraewch mam yn y dyfarnwr. O, ac Beecher oedd yn cweith yn gallu rheoli, ond y dyfarnwr yn dod nôl am y drosedd ar Oli Hulbert, sydd yn parhau ar lawr ar hyn o bryd. Wilmot amdani o ryw ugen llath. Wilmot dros ben y mir ar Ratcliffe ac ar bediad safonol lawr i'w dde. Wel, Robbie Wilmot o ryw bim llath yr hugen yn edrych am ei gol gynta ers ymuno o Gasnewydd. Wel, Cain McLagan yn dod i'r car, felly yn lle prif sgoriwr y Gymru'r Oli Hulbert. Mae'r adeiladu yn amyneddgar gan Cei Connah nawten. Maher, wel, yn syth at Snaith. Chwarae hyfryd gan Cavanagh nawten os y gyfle i'r Barri wrth ymosod fan hyn. Patton, Snaith yn gofyn amdani. Y bêl mlaen at McLagan. McLagan i fenyr Cwrt Cosby. McLagan yn droi'r eidro dde! McLagan yn sgorio ei gol gynta yn y gyngred y tymor hwn. Mae ond wedi bod ar y ca am llan y dwy funud. Symudiad chwim gan y Barri. Patton mlaen at Snaith. At McLagan yn gryf ar ergyd heibio George Ratcliffe lawr i gornelu Sarhwyd. Wilmot yn ei derbyn i. Nath yma gytym yn digonedd o le lawr at Beecher. Mae'r Barri'n canfod gymaint o le fan hyn. Y bêl mlaen ar Patton sydd ddim yn camsefyll. Patton i fenyw'r Cwrt Cosby. At y llima coron ar draws y gol, a Michael George yn taro'r postyn. Mor anffodus y Barri, mor agos i ddyblu'r fantes. Reit ar ddechrau'r al hanner. Wel, y bêl hir teg at Kenny. Kenny yn ennill y bêl. Nawten, hanner cyfle fan hyn i Cei Connah. Hogan yn neud yn dda i droi yr amddiffyn. Y sodliad teg at pŵl ar draws y Cwrt Cosby. Mae at Hughes! Ac am ergyd gan Rhys Hughes. Ar y cynnig cynta yn syth i'r gornel isa, dim cyfle i Luke Rhys yn y gol i'r Barri, ac allan nhw'n un lle, mae Cei Connah yn gyfartal. Barri 1, Cei Connah 1. Patton mewn ychydig o le, at McLagan, McLagan ar ochr o Cwrt Cosby, McLagan yn syth at Ratcliffe y tro hwn. McLagan yn edrych am ei ail gol o'r gêm, am ei ail yn y gyngre y tymor hwn. Hogan bron yn cael ei ddal gan Beecher, yn cael ei giro gan Patton yn y diwedd sy'n troi a'n rhyddhau Wilmot. Wilmot at Cavanagh nawten. Cavanagh ar Garlam. Draw at McLagan sydd ddim yn camsefyll. Mon Ieuan Owen sydd yn y Cwrt Cosby. Nôl at Cavanagh at Ieuan Owen sydd ddim yn camsefyll. A'r Barri sy'n nôl ar y blaen. Mae e'n newydd o mlaen yn eilydd rhyw 5 munud yn ôl. Gwrth ymasodiad chwim gan Dave Steve Jenkins. McLagan nôl at Cavanagh ac yn canfod Ieuan Owen sy'n sgubo'r bêl dros ben Ratcliffe a'r Barri gyda llai nag 20 munud sy'n nôl ar y blaen. Y Barri 2, Cei Connah 1. Er gyda hanner petai Hughes yn cafnod cefn yr hwyd fan hyn. Hughes felly dros y mir ac am gol gan Rhys Hughes o ryw 5 llath ar 20. Fi gafodd Luke Rhys i bawen at iddi. Ond fi aeth yr ergyd fel taran i'r gornel ucha, ail gol gan Rhys Hughes yn y gêm. Nash yn hawdd heibio Cavanagh at Bradley Saintie yn ceisio clirio. A Patton at Cacragen sy'n cael ei dynnu'r llawr. Chwaraewch mlaen meddwl dyfarnwr Ieuan Owen. Mae y dal i fynd Ieuan Owen i ganol y Cwrt Cosby. Ieuan Owen i all y gêm! Ac am gol! Ieuan Owen! I ail gol o'r gêm! Ieuan Owen! Fe nath e mor dda! Fe ath e heibio sawl amddiffynwr! A gyda llain y dwy funud yn weddill, o bosib mae Ieuan Owen wedi ennill y gêm i'r Barri.